Seniman Baline mulut top. Bangga masih ningah yang ngedang kanti ke tingkat internasional. Cara seniman uli Banjar pengosekan Ubud Gianyar, Madan Dewa Putu Berate. Karyane dari soundtrack game PS5, anime judul Kena, Bridge of Spirit, anilaka rilis Agustus 2021 nih. Dewa Berate nuturang, awalnya ia man hubungina teken grup gamelan Sekar Jaya di Berkeley, California. Lakar konsultasi gamelan uli komposer musik Jasin Galati. Subekitu Dewa Berate pilih apa ngemegabung dari komposer ajak sanggar seni Cundamani. Lugas telung tiban, sanggari entuman masih tur ke California. Pas entu pebalihe ajak Jeso Galati, staf Emerlab aningai game ajak staf uli Sony di Santa Monica University. Musik gamelane kerekam ajak sanggar Cundamani. Terus aransemene ajak Jason Galati. Gamelane karansemen nambahin alat-alat musik barat ajak elektronik anggo komposisi baru. Apang sesuai ajak adegan cerita di Kimi Entu. Dewa Berate ngaku demen ngedang kolaborasi ajak komposer dunia. Apalagi panakne Dewa Ayu Dewi Larasanti ngidang milu dadi voice actor di Kimi Entu. Tim Bali Express ngelaporang.